Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabar, teman-teman semuanya? Semoga teman-teman selalu dalam keadaan sehat, ya. Bertemu lagi bersama saya, Wahyu, still in the garden. Oke, teman-teman, kali ini seperti biasa, kita akan mereview anthurium jemani. Nah, kita akan mereview ini, new release, ya, produk kita yang baru ini juga baru pernah kita review ini ada Eka Chris John wah namanya ya sangar ini petinju juga ini Chris John. Oke, ini yang indukannya, yang besarnya. Dan nanti apakah sudah ada yang kecil-kecilnya atau split-splitannya ya. Biar nanti kita bisa sell kepada teman-teman semuanya ya yang pengen si Chris John ini. Oke, sebelum kita lanjutkan reviewnya, seperti biasa, saya ucapkan terima kasih kepada teman-teman semuanya yang sudah mensupport dan mendukung channel Wahyu USB. Yang baru bergabung, silahkan untuk menekan tombol subscribe dan juga tombol notifikasinya. Agar selalu mendapatkan informasi terbaru segala sesuatu tentang Antur khususnya Jemani dari channel Wahyu Hasbi oke teman-teman ini si Eka Chris John ya Nah ini kenapa dinamakan Chris John Ini salah satu alasannya sebenarnya Untuk menyaingi juga ya dalam tanda petik Yang sudah keluar kan nama-nama petinju itu ada Holyfield Kalau Holyfield kan yang varikata Terus kemudian ada Tison juga atau Tison ya Nah ini untuk menyaingi Tison ini Nah karena kebetulan kita cari nama yang lokal ya Petinju yang lokal Nah Chris John Ini juga karena yang punya ini ya Orang Purbalingga juga kalau Chris John kan kebetulan dari Banjarnegara ya Banjarnegara berubah kan enggak terlalu jauh jadi dinamakan Eh nama yang lokal saja Chris John ini nah jadi memang sekilas ini si Chris John ini memang mirip dengan Tizen ya warna daunnya juga mirip-mirip ini untukannya sudah keluar satu daun baru lagi ini juga Nah untuk Chris John ini dia pangkal daunnya dia lebar juga ya pangkal daun lebar ke tengah semakin melebar juga daunnya, ya. Ini memang karakternya masuknya ke kobra, ya, ke varian, ya. Jadi, ke Eka, bentuknya jadi dia memang ngobra. Tulangannya ini juga menonjol. Nah, untuk seratnya juga mirip-mirip, memang, ya. Karena memang varian-varian kobra -varian ini seratnya eh, teksturnya kasar, tapi seratnya juga dia lumayan lebar-lebar juga, ya pangkal daun dia lebar ke tengah ini juga semakin melebar ke atas dia ujungnya bulat melenuk juga cuman memang dia agak sedikit panjang ya panjang daunnya lentur juga Nah kalau dibandingkan dengan tison kan tison dia lebih pendek daunnya lebih melenuk pendek kalau ini melenuk tapi daunnya lebih memanjang daunnya juga ini lentur ya tebel, lentur, seratnya mirip-mirip eh, ya memang kalau rata-rata eka-eka yang kobra ini yang seperti ini model-modelnya, serat-seratnya memang hampir sama lah ya, mirip-mirip. Cuman ini seratnya memang tidak terlalu rapat dia lebar-lebar. Tulangannya juga menonjol. Ini warna daunnya dia hijaunya juga hijau kehitaman. Melenuk ya nonong juga ini Ini termasuk juga yang dibilang orang Eka yang melenuk-melenuk Nah ini salah satu yang melenuk Ini Chris John ini jadi itu tadi ya sedikit Historisnya kenapa dinamakan Chris John Ya karena memang kita cari nama Petinju yang lokal ini Untuk saingan sama Tyson ini Nah ini nih ya karakternya dia Dia bulat ya ujungnya Dia bulat eh, melenuk cuman memang dia panjang ya agak sedikit memanjang tidak yang terlalu pendek tidak terlalu pendek bunder gitu ya bulat tapi dia agak sedikit memanjang nah ini daun barunya dia warnanya daun barunya juga hijau-hijau keunguan seperti ini ini tulangannya ya oke coba kita lihat ini untuk di bagian bawahnya ini batang-batang bawah seperti apa nah ini batangnya juga termasuk yang batang pendek ya, setang pendek, warnanya hijau hijau tua juga seperti ini. Ini kayaknya malah sudah mulai keluar uh, tongkol ya, itu tadi di bawah. Coba kita lihat ini. Ah ya ini ya, ini ada keluar tongkol barunya lagi. Kemarin sudah beberapa kali sih keluar tongkol, cuman emang nggak jadi ya. Ini nanti Insya Allah siapa tahu nanti bisa kita silangkan, bisa jadi nantinya. Ah ini besarnya si Eka Krisjon ya. Dia melenuk kemudian lebar memanjang. Bulat ujungnya, tampilannya mantep ini si Eka Krisjon. nah ini sekarang yang seplitannya kita ada beberapa seplitannya yang sudah ready ya ini seplitan ada satu dua tiga empat lima enam tujuh tujuh ya tujuh daun seplitan dari si Chris John ya warna daunnya hijaunya hijau kehitaman tulangannya juga warnanya agak sedikit semu-semu kehitaman keunguan seratnya dia teksturnya kasar ya seratnya agak sedikit lebar-lebar tapi ini daunnya tebal membulat ya daunnya lebar nanti ini juga menuk juga nah ini siapa tahu kalau ada yang mau juga nanti monggo silahkan bisa menghubungi nomor WA ya yang ada di deskripsi ini kita lepas nggak apa-apa ini yang satu ini kalau mau monggo ya nanti langsung saja japri Nah, kita bandingkan nih sama yang gedenya ini ya. Nah, ini gedenya ya. Gedenya nanti memang mantep sih, melenuk melenuk. Nah, kalau ini kalau mau nih teman-teman, kita buka di harga 500.000 ini, 500.000 untuk seplitan si Chris John ya. Ini produk baru, hanya baru beberapa yang jadi seplit-seplitannya ya. Ini di daun kalau yang berminat monggo ini 500.000 ini buat teman-teman. Oke teman-teman itu tadi ya sedikit informasi sedikit review mengenai si Chris John ya ini new launching kita produk baru kita ini dari Anturium Nusantara juga ini ya ini dari Purbalingga ya ini aslinya juga dari tempatnya Pak dosen ini Pak Indaru ya Oke semoga yang sedikit ini bisa bermanfaat bagi teman-teman semuanya Monggo, silahkan. Kalau yang berminat, bisa langsung menghubungi nomor WA yang ada di deskripsi. Mohon maaf bila ada kesalahan, ada kekurangannya, seperti biasa, kritik, saran, ataupun masukan. Teman-teman, silahkan tulis di kolom komentar yang pengen si Chris John ini atau yang pengen jeman yang lain. Monggo, silahkan, bisa langsung japri atau menghubungi nomor WA yang ada di deskripsi. Sekali lagi, terima kasih. Tetap semangat, tetap jaga kesehatan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.